Asante sana mwanje motagereri jida yake mirongo ibiri ya mukinzaniza tucyabura mambere radio vuna wana utubu zira fema nonse soberete turi daktari Margaret Obaga mawaziri bwensemo ya infrastructure ensemo ya chipara ensemo ya public works mwanje motagereri ya county ya Kisii tuganderete kusanganira gabo no mambere ndete kutokoso asinkwa na ito yo mwelio mwanje motagereri interview tubategana waziri yo mwelio Kigima egareta motagereri bagalya bene anyale korwa ekerengere kyayo gosedi burya gucyase waziri asenjere ya bene waziri karibu zana sense mu ya studio ya mono sentunde yega ya kabirtu nari kuri gilde magana ya senjere ya bene waziri lisoli mbwatega geli makuru nsemo ya chipara lafto ene nsemo ya public works akega challenges kimo wetera sokoros chipara mechana mo wetera mono chinga ki mogendereta ko ene kenga at least abantu be county ya Kisii ngo nyarwari chipara chingi yaspa wetera challenges kichi mogendereta wetera bia mono mwanjwa ko boli bunelio kere project ngutwale challenges no nyine ntu ese chipara chitu challenge nchiro chiri the main one chi nene kabisa na chi changamoto ya itone linga busise itoga iganto bwate embule nyingi embule ngo chire ya lenta ugosalia ase chipara chitu kero ya tule kabisa ya machalia mange kabisa aiteka asali chipara chitu yani mono ko chipara chitu ni chipara chia morom asigo embule nyingi nero kuri nento bwate ntogendete ko kororanga kitura kore embura nitwa chipara chitu chiaba chipara chinkongu chingiya chirosiribya na kieko era gwetera se umugambi witu Paul Simbarati akwanete iguru ya kurigerelinga chipare depth yani obotambe mboro nene bu etaneti chimita bati obotambe buchinse gire isatu na sigo okwanegero yobotambe maana yake nugutwara epare korosi buya ekubekwa moro mubuya na ende kuba compacted buya kubole kutandaza vizuri na kieko gara tugutwara measures chia inspection koranga epare ya rosi buya so embura enyinge ngotoleterere changamoto enene kero mwaka lakini ndo chenga bune matuka kuna kwenda kuchibusio mbiya togenderete aso ku address sokorosia chipara chingiya chitaiko iru raisi ase imbura kurende usiyena rone manyekanite ngantu bwate terrain ere challenging that means se ebitunwa na maurumo
ese nsemo chiri chibwate bitu na marumu okonyora nga challenge ngobero sana asipara korosie para yaba naende kare mbro bono kwa mfano une mbuli na tole karo ya tule ye koba yo butunu ebi pale gusale karaisi ase ye challenge ye mbranero naende challenge ya abantu baitu nabarabu ase naro okonyora batasigeti chipara bagocha baruta kende gyonse goche para turoji bante kero bali chigalime babwat bakuria matoka bakuria makunywa macha bonye plastic baruta goche chipara kolete challenge ya even road safety ase ine challenge tukuburia abantu baitu nga tusike road safety ase utatuguta ebintu kuru chigalime kero chigali chigotara naende kutuguta obuchafu para igoro naro ine challenge enene lakini nindu ntolene kokora tole gasi very closely na bali wanahusika ase garbage collection na disposal kororanga para chitu ni chinchenu chire ni chinsafi chire. Okay. Bwana. Sawa sawa, asante sana waziri. Waziri tokozo sehemu ya public works ase faida ya mutagereri otoe tofauti kati ya public works na public service. Okay. Ase faida ya mutagereri tu. Bia mono ase faida ya mutagereri ntubwate jobs yechikurunga public works na public service. Public service is the office or department elia ekogurika abantu ase county. Iyitinjo ibone department yanetiyo kabisa. Okay. Lakini ende na abantu baitu ngo tokone bali gasi asense miyo. Public works. Ibono ni department unit ye ese department yetu. Yes. Ya pamoja kia ile gasi yaneneli public works, infrastructure, roads na transport. Ase iko public works name a department yego tokonya asa gukora designing of projects. Designing gukora gwate equal architectural work. Iko bono tugwata abantu ba architecture mbaro aba quantity surveyors imparo n'aba engineer abandi aho abuna bali public works gukora chigasi ya designing na koranga designed structures including for example sote kwa mfano tenga school kwa mfano an ECD class barosiri batumire baire the concerned ministry na structures na chichi bagenda which means bali bako implement gusi bali bako agacha gusi bali bako lema bako bwatia a design yeyo truji say drawing yeyo. Yes. Bon that's what they do. And baligeria mangana projects baranga design work negende tabia even part of the planning negende tabia. Bon project children and chiro chigenderete ase public works project nchirororo chiri bakore designing na planning of it. Kwa mfano asinya kitali ya itenene ya kisi KTRH building nero enene sana na indi ya maskani ku mother and child ya elire na indi building nero roro ekuru kwa ine enderete njairete sorry okay. Lakini headquarter ye county nero roro egenderete kwa gachu te aera no eriga igange na kisi skuru na indi mother and child ine nero ese kwinya gitali ekuru kwa riabe mother and child egenderete kunya kwa gachu at this time nyamache naro nero bakorera renovations na market shades market shades injiroro for example market nerenyi ya iguru ku mutonto ne nchigenderete korosiwa na ECD classes nchigenderete korosiwa chi market chi amarani na magena chi arostu chikaera industrial park nerororo neregenderete ndototebe na chi foot bridges injiroba na baro ba participate ni aso ku draw na aso ku monitor so korosiwa chi foot bridges una njiro nere kwa irina fencing nere ku Jordan ebete na nere ku ugimbo sabantu bagweta iguru bono foot bridge bono foot bridge that means gali njiri goito ekero mo chi foot bridges chi korosiwa
inki mokorigeri momonye goteba sana bwendete footbridge mbura first amache naro ruchendoro mainly amache naro abantu bausinyi gutamboka kurwe eng'umbu egochi eng'umbu eri igorasima machabo most of the time because mwana gwakwandego birengero byane byangirire bakataracha mbiri taracha mbiri yaito mata junction yaria junction yaria sipara chiri sato arafu ruchendoro raria taracha mbiri yaria I feel like footbridge nebo ndate gutoka aria abantu bausinyi gutamboka sana taracha mbiri yaria mama chinga kichechiro uzakuli bya waziri konyora abantu bachire kweli paka na mpara kati nyeti footbridge mocha niete etokororo ogwitinyana kurigana na gutachi gutokororo mono mbia mono sana so korente iyi ntunyirigereri ntugende kurigereri ona ndu na gwakwandiga na bategereri ba minto nturigereri kiagera taracha mbiri ne market yaitu enene by the way so alimotomatigere igere ya gatatu enene ase East and Central Africa troji so ntubwenete konye mono na konya ibintu bikebuna footbridge so nturigereri mbia mono okay thank you so much alafu waziri asamangana safety gatokorera abantu barora konyora bakonera ibintu bya para unabona barachirugaria titukulia chumapiri karwa korobo boni bwa chumapiri osesa bato chinyanya konyora baterekete para gati abantu bana kimugo mwaba address zaki moja mwakora muchando ntubwate ministry ya ya trade igudiri na markets nabonda kwana barubura kindende kintu kilinga chi market nchiro konyora chire angene para taliere yuka no nyene nere kuruku ekerorano mata kuchia chali mate lakini roadside markets it's an ongoing discussion koranga kitura kora konye abantu baito bakore biashara on one hand lakini mainly babe safe kiagera twaigure ebise binge esabantu chigari chikurusi breaks chiamana kuabusa chabusa lakini tiganya sai akonya abantu baitu mbabasa kuabusa kurende abantu baitu na intu bamanyanga kutinna para gukora biashara is risky very risky tiga togendere collaborate kwa colleagues pamoja na Ministry ya Trade na Markets koranga kitura konya abantu baitu na indi na baro batware abantu babo nkolenga limba babwate their market committees babakonye barolenga ngaki turabe safe asipali lakini ona wapati ase road safety etogoteba ngabantu mbabasa konelia indagira para no banyore another places bakorera ibia tukotoresa na akorera lakini I can only mention one ngate is an ongoing one project a big one yes speakers residence speakers residence iregorogora iganga na Kisi school magacha yomunogeri we county assembly county assembly ya Kisi a beautiful house we look forward to seeing it complete bwana. Okay, sawa. Asante sana mwanzo mwategeli gotorenda waziri Dr. Margaret Obaga. Waziri wensemo ya infrastructure, roads, transport na public works ni county ya Kisi. Tukaendelea kusanganira mwanzo mwategeli bono mambia sinjeri ya bene konekega mambo yote yako sawa. Tubaza kwebeye ku radio Vuna. Wana tubenzera FM jibako ndoko muge boboge then boga bo twin boy. Muge since 1937. Waziri mangana mbwate gayo mweli ogachi kushini mbwate gacho mweli change isa tuiga usibire itanga nikigima epara ya salikire epara ya twari rumuchana so umuntu ukire olemire mpaka ategeka so apara gati muri abantu bandi bakare abantu be community njira kibako bako baikera egera baba report cases chinga bunecho mbia muno sana mbia mono ebise bingo chabire sana to our attention ekero abantu baitu chiba contractor ba kulima chipara na ndi negasi yabo nandi tunashukuru asegasi yogo tuboro seli chipara lakini ndi pengina magosa bororo busuku gani kwa bororo naki mwale kulima ipale nyale kulimwa eikega gose ipale ya kunire property yane amangene kabirayo first excuse me first ntubwata abantu on the ground nabwo balitwaruka mapema bakurukwa resident engineers babwenete gotebigwa
amanganayo onya bumba yoange dora abantu baino bali murega abwase kinyure kikiino mukwa bagende moja kwa moja bakonena bakwane n'abarai bandi bonse bali on the ground onya bumba yo gusinyo baro obisi yane ere open throughout koleta ukwani oku nandi tumepokea wengi buna bwango igana nyore igrupu enene kuru pengine tinyari gwatura gusinga ibale kurukuru bagacha abagaka balenga bagaka kianda nyute very well bwango iga agoteba ipara yaitu njale mubiya lakini emichangi kamanya gutikupara iguru iyo twabwate tuka moja kwa moja tukakwana with the resident engineer akagenda nera agakwana with the area MCA na chiefs na abandi balenga ange nabo bagakora ki amangana ya akatatuliwa moja kwa moja bagakora ki bakarusi umuchango iyo abana baganza ko wita bagaite pali ndabu bakwende skuna bakora byasara byabo asigo abantu bago tukwanira na byatateba muchando nolega iga kwanira chief kwanira chairman ya inu guse chairperson guse secretary ngakito gukora mwara guse inu abanyene ine gutatua muri munyari gutatua onye munyu kunyari mwa escalate na tukwana segeso mwareta information yitu us tuanyara korora ngakito gutatua lakini at the end of it igasi yitu obisi yitu erororo igero kwa niaba ya wananchi igero kwa niaba ya wananchi nga chipare chetu chirosibu abatebe intege kiabe na tunyari gutatuenga niyo tokoreki tobebye that's it waziri wa department ya kwaneke at least accountability neroro na transparency by the way asamangana project implementation exactly mangana transparency na accountability aina mangana manne sana yako gari inche ya ngendo ku compliance amangana ayo igo akoba handled wetira sigintu tukuruka internal na external audits internal audit ni naki a certain amount of money chibese chia bekiro uchiase muradi gete na inde aba mintu tumanya iga chibese chikobe kwa mfano uchiase chipara umuntu go determine use abantu bago determine a budget ye chipara county assembly bagoteba kero umuntu kere ward ye goteba mwaka yo 2024 ende go cost million 2 echine ine budget bono eko ba determined by need cases need for need case basis that means that ekero tubwate ipara gete inji kubwekana because you ubotambe and therefore the cost and the condition of the road will be different. The condition of the road is going to determine the cost. Kiaronye pale wata magena mangi wata mete wende ko pale nyeko iko cost more compared to pale ko maintained. So which is your long-term vision for the infrastructure in Kisii County? Biamono mabolio na ndi biamono asomotegererio minto intuto tagete Kisii yeito Kisii County yeito MS na ende tuvune mavuno mazuri maana yake kiara na acha ga vuno TV and radio igotote tubwende kuvune ibintu bya ibintu byambiribi chipara chingiya chipara abantu bakogenda at the shortest time reduced time period of time chipara kirumu kere kitunje kere ase batwale chipara nandi chipara chingiya so that abana bagende chiskuru abantu bagende nyagitali na ndi baru nyagitali abantu tusoye byasara byetu tawuni gabo togende chichiro konia na kugura togende gutara abandi bali tuanje tukogenda gutara turachi gutarira chi hoteli tonyore ngipara ningire ngo nturi paka hoteli fulani use resort fulani ase igo chipara are very important nonye mpaka ali se inunka epale ukuira mpaka mwa wesili yebwende ko maana yake a vision yetu under our able governor his excellency Paul Simbarati nearly in the transformative agenda to transform yani to change kwa uzuri 360 degrees to change kabisa
county yetu ya Kisii itware chipara kirase chipara emese chipara chingiya handi tiango tebi uyo mintu ubugi umwaka uyu 2024-25 twarosiri chipara chingiya sana na ndi tugendere korosi pale icho torosi tugendere igo biya igo ngatoro chipara chetu chonsi chibe chipara chingiya so evision ye itokorera wetu na kuoko tutware chipara chingiya kire standard na ndi kiro montago togiaro chinga kabisa ne chingiya na ndi no na abantu kuru other counties para basigo chaga iga kokoraki kokoraki tukuru benchmarking kororanga kitu achikolete ntu na ndi tu achikolete so gotebe through transparency and through accountability na through okwebanga buya egento neba gwatura nkiringa twebangire buya ngabono ntubwate a process ya kule machipari cheitu through contractors ese process ikurukwa ward based lots ward based lots okonyore contractor ule ubwate enough machinery na ubwate therefore enough money ukoraga nande bakonyora contractors ichikonyora through open tenders mama nakoba awarded bakolega singia asigo nabana abantu baitu our leaders from the sub counties and from the wards, our members of assembly, we are working to kolega pamoja very very closely kororanga chigas cheto chipara mbia chigenderete so tigambo ruri bageri yo mintoko tebanga mbia mono sana as leadership yetu ye county wansira His Excellency the Governor, His Excellency the Deputy Governor, Elijah Obebo, Minister Chonspi, our members of the county assembly, abantu baito bagusi bonsi, ase okubwatira nuku yetu atwalire, ase okororanga county yetu, mbiyegendete asamangana yechipara, na asamangana infrastructure kwa ujumla na asamangana a transport. Pia mono sana. Thank you so much. Igo nteranero ro abantu bagenderete go support for example since mu ye department yao. Abantu bono ragia kwa jumla. Yes, abantu bagenderete go support sana. Nkonyoranda abantu bagucha even to the office. Whatever iguru ya project gite munegendete bia kusi bandi batutumira messages whatever mbia mona si project gite na bandi na rabwango iga uchari kitutu bagoteba chipara nchialengo kabisa chipara cha igwiru abantu bagogete na chipara cha igwiru na intutoko kokanga tiga chipara chigoru abantu baitu babebia ase ugotara abantu mbaroro abandi bago support ni mbwate very able engineers bakolega siabo bia sana na washukuru sana si all the departments of mechanical, department of public works, na department of roads, road director na rororo muntumia sana wakoliriga singia so bonsi na washukuru sana asi iga singia bagendere tukokora na tugenderere kubwatirana amo asiga singia inde kusiye itu emese abantu baitu banyole ibiasari bia mono. Asante sana mwaje mutakiriri libagari audio benenta itakubata simu yao 0704010207851002 torekana waziri Dr. Margaret Obaga mwaje mutakiriri onomo waziri wensema infrastructure ensemo ya roads ensemo ya transport mwaje mutakiriri ensemo ya public works ime county ya Kisii tokenderete gusanganire gabono mambia tiga kichebenete te unyare commentera gosunyare kuburiri boria sobwango sana tokogendere divunalo yes wakire uno magana wakire biamono ogongo nago sigirenga biamono ande naro venga Kisii tongo tatero etro mukungwaro muraya setore na ntwa bakungu ongera kwa subuhi ya leo biamono baba obonobo tuweri na ukoro subugo abu asere na tatu ward ona ntinare gotero ubwo ngambu biamono eresire igoro ni msongamano rega abu stage wotakeroke tinyatezi na beta kiriri rugumono sana bona abantu bari bagwe tuma bazi konye ndi bakapara itanga ntaba nyerenga afta konye bitamutamu birie ama kweri nari bose bwabo ega ari ra butokege ndembo burukanye ne ora tirazara obore bya kinya te tuwode para ne wota sugugo abuga sobo to kwa ni bana ye pare yi yare metu ka umuru mara mu bone ro bweri abanyene ono karato ko bori ka te rungo mu na contract na akanetu
Tuigumenya contract takanigi. Egento bona gokire ngeri ng'abana tubugo bategerete tigabate kwemurungani. Omona contract takanwa. Abantu tugabe bande baservice y'omukungu oyi nabara abakonya bone barorokana mbuyamono. Waziri wetu kwa mwigule na bagozi kumonza baadaye. 0704102102 0785102102. Radio Vuna, hello. Yes. Ngai? Yamona singi yomogani. Igonda yete kumuwolia mabori afiruka ki. Efraya ovanere eparingi ya sana ekorusunika ya tigire tu daraja. Mheshimiwa Okabeiro Roro Mheshimiwa Elvis Ongwae. Ekorusunika yeka daraja? Eparanere liye mwaka kusere junction makali. Toli mosi daraja pare liye ya sana ekorusunika kutire ya etire nyange nari nyagitari koterogora. Inera na about tadi flyover. Bono tigaye ngwa ne golen. Epari elia ya bwenete soke chima eche gaige tawo. Ya ko to kero mwaka. Yake credit. Radio Vuna lo. 0704102102 Torenda waziri Dr. Margaret Obaga Mwanjomo Tegereri waziri wa nsemo y'Echipara nsemo y'Bosombi nsemo y'Infrastructure nsemo ya Public Works Mwanjomo Tegereri Jara gosanganere bono mambia. Radio Vuna lo. Hello. Wa. Kimetulia. Radio Vuna lo. Ayo mwaka. Yes. Wakire bia. Wakire. Aho gukwana kuru bonchari bugya kumu. Bonchari bugya kumu. Ega se kurkunganya uno vile chimusho waragi. Buo muongo. Buo muongo. Bori swali. Ono nari kumuboriga. Para nere yerwete ku musho warami omushimiwa inanye manyete yere ya uno ga egete era muige tororo. Entira nere gutira ya chigosoka asokoro komu sasa ya ndo maronga ya enda kego chitauni maate nyanchwa. Entire rigebe kiro moro murakini bono kesenge ncho kasi mutani baruse tiororo omugoko tikire kipara yani metaro. One metare ya banye goicho ya titanire amate wono mugoko goso apara. Okororire omoro muri bwensipi okorire. Interaki baranyara ko bako umerana bate banikasi mutani yane ekyagara mnago teba ngepara kimese. Para na kiki komesa kasi mutani teyo aba murabari ko kolega asibaru bore metaro emetaro geti kete na kira akore nkire yero sigu 90 para ndiera be ko moro mumbaka kaririri etarigo etiguramu egere to nyari ki para chingi ya muna mushimi wako tebanga ki para ntitakere ko kachingi ya kimese na ria bangina bako enda daracho batari ko tereri babuneke abagaka bako tara ukitao muna chobo ko bwen koro timbuneka na irende pare go takomesere kera kasi mutani teyo ne mbura mnego tu omugoko goikiro intera kibono toranyara konyora kipare kiti chu dande ngakiki ekobo moromu mpaka kainga kikie ko bekweramu sasa waziri gato kwa mwigure tumuchakiro bono mbia mono gakimugaka kurubugia kumu noni wete nakwigwete mbia mono aseli boriria o igoro ya erami kubekwa ase bono county government ite ikubeka rami county government ige kubeka omoromu na kia kogera twanyerigeri bya yabeki bya lakini rende kurigeri gochibosio ntorengerere tigoro yo kubeka erami ase county yaitu engima lakini ase bono chirichi erami erieroro erie kubekwa na national government wetera ase agency ye chipare kurukukenha nabwo abo bakubeka lakini ase intu ese county itogendete kubikorosia chipara chingi chiramenye chikomenye miaka 2 gose 3 lakini gotumia chimorom lakini ribori elirierami no intu ntolirengerete kabisa komanya iganga ntue bange bia tiga matuko kuchibosio togende konya kumubekera kumusupport ye governor elinde atokonye kororanga kisi county yetu ya mesire goetera aso kubekerwa erami einero lichiunda nyale korwa asebono liswali ndiri tangane igoro ya omugoko otichire chi drainage
ninche mbolie ngogenda nde bono actually mbolie ntebie engineer itache pakororo gabu arigererie torore ng'aki turanyare gokonya abantu babugia kumuga abu nyauno mbia mono sana Okay. Liswali linde onde natema kubori ng'aki ali junction mata abutara chambiri eparirie nene eri omugambi bwense yachete mugambi president igorete nga epare nyare korosiwe epare eria ni para ya national government tiga tumanye iga omotegereri omwanjo itu chipara echikorosiwe nechi nabantu awa usichi company awa chi company echi yeme kurukwa Kenha ine ya national government inde kuruku kera ni abantu bagotumia kera mono members of parliament so kere sub county ni bwate member of parliament kera semba bwate na member of parliament abuna ubon bakorora china baroba bwate chipara gete iga bakorosia na intu ntubwate chipara tokorosia so seigo aina kinda nari gukwana igo na goteba iga omusubati orio tangana gukwana mbia mono mama na inda barai na ndi tokumutebia omugambi oito Paul Simbara timbia mono asogoto ali bagerio okorera abantu bagusi egasi Diswali lia ali nyacheki ase para ya eturubo ya turubo epaleye ni nchenga mbengo genda muna tugukura iga ngogamba ndi na abarai bagabu pamoja na aba engineer baroro bachipaka ga ubarigerie paliyo bamenya gotwa report tubeke nganki tubwenete gokora engane eri gwakwana iguru abaoni abwe bebintu para iguru ne bioski ne market kire para ntogenderete kurigerera kabisa kwa undani kororanga abantu aba ngakituku bakora turoche ngane biasara ngokora bali basi kwirigeri bale lakini rende amagima abantu nale very important. Waziri question yende bwata sole manya ko mutekereri baganda bakonya gwake simi munje mutekereri 0704102102 ekero munyakonda akorere ga simbe ga sintwambu andake ngetambo kuri kumukali mamwere ga siakore umunyira okore ga simbe ga takete chibese so ngaki mugocha mwakora bia mono ekero munyakonda akorere ga simbe ga sintwambu mangana ditayo ditanga ndaiwakan Undita chikunga ino ndenga muntu bwaka nichibesa atakole tigasingi. There is nothing like that. Again tokero onkelinga igagotebi bwo. Bwa nutagete gwakano. Irorere gas. Kuika irorere gas. Elie salegete. Na kekora tokotwara abantu bali bakuru ku inspection committee. Inspection committee ebakogenda ase pale yo gusase project yo banyeligereria against BQs bill of quantities mbinto kibyali getugalia byalengo chikokorwa ibinde bine amagena na rusetu batiki ine chidrene sinjiro siri batiki ine epale yo botambe bwaye nya yalenge chimite meronge yalenge kilomita emo jaro 2 kilomita emo epara nere nenche nwere tebwati mechange karasite para batiki bamana komwa a clean bill of health, that is a letter of acceptance inga ipara ya umbiere go ahead and claim your dues go ahead work and chwese chao so should work into tolerate no nyamwao be kumonda kolemera chiba akuburugera chibano chiamane chukunga na muno burugire mbwanje use mu kumana mukanga kabisa. Yes, hello. Ayo mwe. Yes. Ake yambo tokera kale ono buli bwangu yambo buli bwangu pale inare gotewe kurusune ka yabwana te goita busunga age andi gutikaro katinda amanyanga cyumugaba narengererati kere serikali nene yako yoro cyumugaba nongwae bono simba neroro namba ibere iparangire kisari geta iga mwende kutira amachi kisure cyore kipara igere yende igere ga bu junction go chingumbu ya ko skuru isi campus kumwani kubwate kananga basi noti weta pali no eko na koyurume nkyabupe mu waziri mbulani kibabwate eki pali tumeje kya mwembe kisiwe cyore kipa atwasini rukori kibuzi kikorozi kukipara labo kweta elyo mwelyo maro lecho nja kuaga bwo igabu mwembe gabu igaito omwana ande korobanja kwete mata asuneka umu waziri nere mbara ensema ya infrastructure
plan kibabwate kurigiria abantu abararire birasi bibatari korora magana ngakimire mego koru bare tachichuma kire fake kigora cyekira abantu kisibwe cyekira abantu plan kibabwate ubura bwari bire go sombo ngo zibadomboro mbia mono gaki seribori edigi ya mono gaki etogoteba igo chipara chia mwembe kwa mfano epale na waika gotika gukwana ibie komanya nga nkorosi we na ndi nkorosi we kiara na itobono mambi bagende to korosi kwenye galeia na korosi pathway pathwalk ya abana n'abantu bonse bali bagutara para gutarira buya mbaji kumigana n'ekigari eyiga inere in progress nere ongoing na tunashukuru for that ekichinde kisalegete buna gwatebire nande twatenga changamoto ya matubwate embule kare abire nyinge mono ebintu epara cheitongo ngo chandeka chire nande nabye bigwatoire nande ntogendete gwatura mbia mono sana aseli boli elio na muna nateba apa awali epare ya kwenda uchi university negendete korosiwa tigerosiwa na ichinyombe chiagure chinyomba chiagure echo wateba na ndibitoteba gakipole sana ase bali basiritio basiriria magima ase echo yagwetega iga mwembe ose enyombe eri yagwete moisonde gochiaria itieri gali angena itieri primary suneka etoteba pole tiantebe iga ditangani county yetu ni ya usikire sana njachite gakonya bali basirite ase bali bagwato bokongwa ase ichuri yagwete ese nyumba eri yagwete bwango iga Jumapili yaitete ebona account no yarengeri tukurigima ekaruchi machine gokonya deputy governor ito no arengeri na no arengeri tukurigima no nyena aba chief officers bande naba koliri bande bale ngororo gokonya ase igasi ali ngororo na kitogoteba ntogende pasi buneke kiabo kya suneka bado investigation sinchigenderete gokoru elinde wale wanahusika bairaniria machifu bono lakini amachiko narororo amachiko naroyo bwagachi abantu nimitu nimekongo babwate abantu batagite kubati machiko abantu batagite gukora ibintu byabo nandi bwangu banyare konyo bachibese cya bwangu lakini bwangu nere yiye konyo gutwakiranse abantu babwati amachiko nyo gwagache nyumba yago chiguro egoroba make sure no what the rightful chichuma chiri chinko kabisa bose kore mimonte bisinini na byo begetega byo chichuma ngana ibono korosirie nyumba lakini nene tugwata bana nyora permissions nyora certificate chiri na marisiti ali wenda kurwa ase kurwese county iguru yo bwagachi marisiti naroro yebon bia sawa sawa asante sana waziri mbijamona sogoje dakika tupatele ya moyo katunyara kurwa studio timetinga engana yawe yo mweri nili kuchase mumenyi wa county ya Kisii mheshimiwa Paul Simbarati bali mo kolega sina parapo n'abanyakonda bali mo gocha mwega CHPR ngana yawe mweri nili ngana ya mweri nili bia mona sana ase mheshimiwa ito igabana yitu Paul Simbarati ase okotwali baga gusavu abantu ba Kisii county na indi tunyare koleta agenda ili koleta transformation na nere itogendete gukora gwitira sigasi yitu yechipara crossipara chingia koro ebintu binde bia na koleta security no ina se chipara cheitu na abantu baita bategereri togendere kurwa support iri bwenerete gocha ase ministry yetu yechipara na mogenderete na nikubakira mbia mono kiara mwakorira singi sana utu support lakini naende ekero mubwato bokongu gusama swali obisi yetu nere open nigwire chinga kichonsi boria nande mora na moko boli goitira sabara ibaino barayigwitira se county assembly na barayigwitira chikomiti cheno chiri mubwate erinde county yaito nyale komesa okomesa gwe county yaiso nkororo na ntogendete komesa eitariri swali lino goteba ngambia mono sana ase okomesie county yaito ambinere mbia mono ase okubeka abangina ase birogo munege tubwate abangina ntubwate mangana mangi abangina negasi ntutule koroseria abantu baito endagera eneri tokore gasi yaitengia na kororanga chipare chitumbia chire negasi yonsi muno muna tole given twaire erinde
tunyare gukora egasi engiya mbia mono sana naende mpaka engaki ende naende tagete mbia mono sana ase Vuna TV and Radio ase ogotwarika iga rero gukwana nainu naende gukwana n'abantu baitu bagusii ase eng'ana eye ya bene mono eng'ana ya chipara na mang'ana public works mbia mono sana. Asante sana waziri ngoli baga kwa minute motu ukwania abantu basinu galia sokoro embachi goita mbia mono mwanjo tigani boli mbogoliri bageri gukwania family yane gwansira mugakone Dr. William Mubaga aliyesategereta ali bumali bali baga mate agene nyamatutu matali nkwani ni family ya abantu ba Minto bonsi nande nkwani abana boda bonsi bakisi county nkwani ase mwabita na mono ase chigasi chino ko ongera sana mugendere gukora igasi engiya mogokora go realize a transformative agenda y'omugambi witũ Paul Simba Arati mbia mono. Okay, asante sana mbia mono mwanja mutekelele gutwalinga na daktari yoro waziri meya county ya Kisii mwanja mutekelele kurukanga Margaret Obaga waziri wensema ya infrastructure nsema ya roads nsema ya public works tabiri to sanganero mwanja mutekelele nsema ya bene najere gotenga goodbye ritukuria ankyo rikari ritukuria Jumatano mukora Wednesday ebono ndochiko sanga sinjiri ya bene na barai sinjiri ya bene kiwezekana tumerana no mheshimiwa Nyambega Gisesa mu MC bwe wodi Ligoma tusanga magana 3 onye ko nyari kano nyatanyari kanti tumerana ritukuria Aramisi no mheshimiwa uyu Nyambega Gisesa tusanga 3 sabono najire gotenga goodbye. Aya namangana maya asenjera yowe Chiteka chabutokire nibere igoro ya chinsenye chabono mambia mangana maya asenjera yobwenge abara ikuru ase kaunti ya Nyamira bakora wa muno mugavana bwe kaunti ya Musika Mosi Kimomenya ribo niko bakagere goika bosibwe bunge ya senate ritukolia lero elio kurenia maboli au igoro yoko bagekana kogasene kwene kiwase kaunti yu hanne monega tia ba MC gento kerero kobo wechi bunge bere elia bunge mashinani kora wa mono gari bwa kwa isekano kukero mone elia bunge nyene heye kora wa mono gari wa bisi bono Thaddeus Nyabaro ukobagekano kuhani kwa kwerere okonyoro kwe mesara ya bakoli mirima se county yo ane mono bali bakoli mirima se bunge yo ogoika kwa baraya bonsi bosibwe bunge yo ye seneteri ko chachinga ki aba oroki wo bet university kurwa se county ya Nyamira barobeti ko korobekana ko morembe litukolia lero elio ko yesukuma hebunge ye senete koligia oboene baba menyibe county ya Nyamira chinga kiboigo barobeti ko chiko korobekana ko ngabuno kweli tukolia la mise ikeje iga asetia bischine che county ya Nyamira me ka mocho Nyamira bunenchira yemo yoko mosukumo mogapana bwe county ya Nyamira mo sinyaribo wetige meremo egento bagotaba kolengana barabo niga sinyirwe ko yera county ya Nyamira Gatia para ikuru asar gongoro usi ni ngoba magando murai buen somosike William Ruto ko inyora oro gongoro usi chinga ki akubaga birogo au via obokoleria serikali yaye aninga gocha chinga ki habara ya obeso kire na ko emurunganeria hoko linwa mabaga yengencho ase chiwizara au serikali ya Kenya Kwanza ne bamega yoko yebwate sesabo choli bwa etabu mwaka bwe chiri bubere na meronge bere na ibere Oyo kabero mokonyi bomo raibwense rigadiga shagwa nigo atebire buna homo raibwense nigo agenda sorgongoro monti Kenya ase taro ya siasa korende tali taro ya magendero asege karo ne bia emarago baye ikoro shagwa nigo atebire buna kenenke yo raibwense ira sorgongoro monti Kenya otatiga gocha ke bindo bia chageti kwa samatuka maega otebiro raibwense no molimo asa tukuteira ramangana buna nigo amo goserretie egento keretere como akaisiko Asate prebuna ni goruto aganeti como aje shilingi chibilioni bere gwetigia emeremo muno mokonyo na senchera yo bwenge hisano no ko seisano no manyibuwa yo munanda manga senchera yo bwenge boigo na hisano ne monere Wycliffe Muga kanche kongoro ko jo frengo kabana botegereri obia oyo noro mwelio wa mangana maya asenchera yo bwenge FM Ovuna Vuna FM Ovuna Vuna FM Ase bibindi bia Vuna FM
mayai